alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Gasór uzu uzu asé de, ibá Fesuzor fuaniya, hala gonzir uttor dhákottu asé de, dóla gonzir baade hala tekka uggúa matá di asé de, ítara dhákottu uggúa kuthá baz bóli asé de, ibá Fesu giya Satingar fuaiya. Dunú zone hasa boilara. Bol hát gonzir doin dhákottu zibá asé, ibá Nappuijja fuaiya. Ín bacca duna ma has goitte cúna banaite de fuai ibáya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Murubbi ókkol, fuañijja ókkol, báiyain ókkol, beggún Allah gom raikké bóli acá gorí, Allah dile añí gom así. Añárar báiyaindólla dua goró. Ere duizon hasa bilor, ezzon Nappua. Añárar báiyainde iín ziyañta dóijje diya. Beggúne Allattú ekká dua goró, mago. Beci maijjé yó, beci mal taló faiyé, iín ziyañta dóijje diya. Beggúne dua goró añárar báiyaindólla. Ar thiañ foicá ze zettó faro ettó diba buli acá gorí. Añárar átor mazé thiañ asé. Aijja thiañ ibá di no di, thiañ ibá rakí tói de. Thiañ 6557 thiañ asé. Fozullah báiyor átor mazé. Beggúne dua goríba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó báiyain, gom asó né? Acá gorí tuñí bála asó. Yián tókkere fotó loiyóre diyan kilip loi ainniya. Thiañ mager dua. Ki militariye baniyóre Mog inore fotó maijjé de, ki Moge Mogor ulda goródde baniyóre fotó maijjé de, hoói no fari. Ar honó ARSAr théng nái, ARSAr át nái, ARSOr át nái, ARSOr théng nái. Fotó yián mozidi hoóde saiyá, mor báiyaindólla dua goró, añárar báiyainde beci beci ham gorér, añára Mogore foronar fua ibá, ibá Hasar bilor forona, ibá Dosonar bilor forona. Iín hodún eilla, hodún tara biyari, hormuak biyari, endilla demak sára maincór fuainde ham iín goródde. Aziya 8-9 bosór fán gorí óre koumoré górottú begór goijjó, decóttu bidecót goijjó. Iín loi duñr goddé maincór fuaindóre hoóidde. Yián tuáñrattú ehón hoilé tuáñra guccá óiba. Tuáñra ki goru, maincé goru, goru uddúa engori durottu táile bol lain, íba bolor ne gaine siní, añára decór maincé ere, ere, ere fuainde no siní loiyó. Toi tuáñra en elaka loi giyó goi, en bolot uddúa gai no sinó de elaka loi giyó goi, hoói no farir. Yián ekkán fotó, fotó yiánor modde ki esbat asé de, ki sobut asé de, yiánor modde hodún maincóre bani aijjé. Hone haré bainné ne, hoilla bainné ne, keén bainné ne. Yiánor modde ARSO ye hoilé farer, ARSA ye hoilé farer. ARNU, MRNU ye hoilé farer. Toi yián loi loi óre thiañ tulór hoódde, thiañ do, tuáñra añárattú edún thiañ asé, zoma, hoódde tuáñra, tuáñrattú thiañlla endilla búk ói giyé de. Arkan fura Mogoré di félai baade tuáñrattú de thiañlla endilla búk ói giyé de. Hodún Arkan sumi táikke de. Ruáingar cíñor buli hoiyóre hodún Arkanot mani táikke de. E manúic iínoré tuáñrattú dura dibolla, lora dibolla. Foóila na Ataulla ye goijjíl, yá hone goródde, tuáñra nizor koumoré, koum zodi na zulum iín goródde óile, koumoré goródde óile. Tuáñra de Mog, Mogottor tuáñra hóraf. Mogottor tuáñra hóraf na náki hóraf no? Tuáñrar ekkán galor zoriya zodi elaka iín maincé duk fadde óile, ekkán tuáñrar fethi babar aibolla zodi tuáñra zodi koumoré besódde óile, koum duk fadde óile, tarár handani randani, tuáñra zodi tarár maror haçor no gorí no dóri, añárar koumor uore, tuáñra ezzonoré mainlé tará 50 zonoré manibo, tuáñra ezzon maillé tará 500 zon maribo, 500 zonoré duk dibo. Tuáñra hoilla maincór fuain óila diya, iín loi duñródde maincór fuaindóre hoóidde báfa foribó to. Gom kirim loi, ar hosara kirim loi, hosara jinis loi duñille gaa mazé hosara fore. Gom jinis loi duñille gattú kúcbu uçé. Honó ekkán mela cóba zailé maincé, honó ekkán mosóit nuwas foitto zo, honó ekkán zo, maincé kúcbu asbú mari za. Ar uggúa maincé bac no faba, nizottú bac uçí loiyó. Tuáñra endilla ekkán foñsa óigila goi. Tuáñra iín loi gurufo gurufo duñródde zoódde, tuáñrattú córom haiya no lage né? Nizoré nize age báfi só, yiánor modde ki sobut asé de, ki asé de, hotá ekkán. Ita haram hoiye, haram háibolla, thiañ tulibolla hotá yián hoiye. Toi yiánor modde fusá gora foitto de, yián kiyólla hoiyé de hotá yián. Yiánor modde tottú yiánor sóiyi hoddúr. Ki dekí óre? Ki dekí tará ki muké hoiyé de, ki eçé ki hon sobut asé de, ki sobut tin asé de báiyain? Kiyólla koumoré duk doódde, Arkan modde Ruáingga hodún accíle, hoiyóre hodún Ruáingga asé de inoré aní Bangladecór modde, thalor modde aní beggúnore lenda funa kurilla gorí félto mone hoódde né. Ruáingga nái hoiyóre to sáf gorí liyaibólla mone yián hoódde né, ó maincór sudar fuain hoódde.